Rawatia! Me hanga kororua tātou ma te parāoa pokepoke. Anei ngā rauemi. Kia whānga kapu parāoa puehu me te oko, hāwhe kapu hinu, he paetunu keke me ētahi māpere kōhatu rānei. Whakaranu i te hinu me te parāoa puehu. Rau atu te whakaranunga ki te paetunu keke ā, pēhi kia papatahi ai. Nā, kia hangareka te mahi, whakangahorotia ngā māpere me ngā toka i ngā teiteitanga rerekē. Āna, he kororua! Tākaro tahi me ō hoa nō tuarangi. Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.